Ond wedi golygu cael arwerthiant amser ma llynedd. Ond oedd pethau ddim yn edrych yn dda iawn, oedd ddim lot o fwyd i byti, so benderfynon ni gadw'r gwartheg am flwyddyn arall, a mae lot ragor da ni nawr, so mae'n hen bryd i ni dynuo nhw. A faint sydd â chi mai werthu heddi Dan? Ni'n gwerthu just ar 100 pen i gyd. A ych chi'n fiches caeedig yn dych chi, so mae sawl dych chi adre hefyd? Wel, os. Mae bron yr un nifer da ni adre. Taro oedd ar test yn Eibers gyda'r gymdeithas y gwartheg duon. Morlaeth Mawri yw hwnnw. Mae hwnnw ar werth, a wedyn mae taro hun werthon ni i gwsmer yn Llandrindod. A mae hwnnw, wedi dod nôl y prynu taro arall dyn ni, so mae darw ar werth. Mae dim bach o bob beth i swto pawb. Mae bichod a lloi, a rhai yn lloio yn y Gwanwyn, rhai yn lloio yn yr Hydref. A mae effrod, dim bach o bob beth na. So ble i chi wedi dod â heni Den? O Dyslwyn, y bwys yn deilo. A reit, ie. A dod i gweld y safon? Ie, wel, falle prynu fyd. O, reit. Os siwto'r bwciad, ydych chi? So ys fiches dych chi adre Den? Os, mae da ni bedau'r biches yn barod. Ie. A da man wedyn, ydych chi? A beth chi'n meddwl o'r safon ma heddi Den? Wel, eitha da, ond wedyn ni bod nhw wedi cael amser caled i bori wedyn ni. Ond maen nhw dda i brynu wedyn ni, da i wella. Ie. Digon o bwyd o. Digon o bwyd nawr, mae digon o bwyd da ni'n Llandeilo ar hyn o bryd. Wel, beth yw'r enw di? Rowdy Davis. A beth wyt ti'n ni ma heddi? Ni'n edrych am y lloi a da i prynu nhw heddi. A ti ma gyda'r teulu, neu? Ydw. A pwy yw'r teulu dys i Den? Mae mam a dad a brawd ydw. A faint o wartheg sydd â chi gytre? Tua 15 o bethau. A fi wedi Geraint Wyn o Siferionydd a llywydd gymdeithas gwartheg duon. A chi wedi dod yn beth heddi lawr? Da ni wedi dod am dro beth o lewn de. Mae'n neis i gael supportio, mae'n bwysig. Mae o'n ddyletswydd yno, dwi'n meddwl, i fod yn cefnogi fel hyn. A beth ych chi'n meddwl o'r gwartheg wedi gweld? Mae gwartheg cyflwr da iawn, wedi pori da iawn de. So ni'n dweud bod nhw'n marchnadol iawn yn un rhan yma de. Mae gwartheg o mor wahanol i bawb arall mewn ffordd de. O na, dwi'n disgwyl na rwg eith o hwydda ni hyn de. And you've got a herd of Welsh Blacks at Yes, home? not cold horned like that. So that makes it difficult for you to buy something then because you Yes. maybe wouldn't want to introduce that into your herd. Well, it is a suitable cold bull came along, maybe interesting because it's one job left to do. Yeah. But at the moment, no, we've only got horn. Wel, Mansell Charles, beth ych chi'n neud ma heddi Den? Wel, dod i weld y gwartheg yma yn anaml, mae biches fel hyn yn cael ei gwerthu ac mae'n hyfryd gadw lan i'r farchnad yma i weld croesdoriad o wartheg, y rai ifenc, y man yn oedran a mae manylion y gwartheg i gyd lawr yn fanwl yn y llyfryn ac yna gai weld pan fydd i'n mynd, pan fydd yr arwerthiant gan i weld sut fydd y prisiau. Felly mae yna fantes rhwng cael a ni fel moel, yn enwedig pan mae di'n elfoia yn y Gwanwyn ac eisiau cael gwared ar y cyrn. Ac yna ar ddiwrnod fel hyn nawr, diwrnod braf fel hyn, mae'r Clare yn creu dinistyr i'r corn. Wel, fi wedi ffindo cadeirydd y gymdeithas. Chi wedi dod lawr i supportio wrth gwrs? O do, da ni wedi dod lawr i weld beth sydd. Wedi prynu blaenorol o'r oth Mr Davies blynydde nôl a gwartheg yn gweithio dda, bod y teg. Dwi'n ddim... Maen nhw'n deip o wartheg sy'n isio, maen nhw'n cadw hunan. A dyna beth sydd i arbed costa dyddi yma. Maen nhw wedi dal i hoed y dda. Rhaid meddwl o'r ochr ni dyddi yma, be di costa cynnyrchu dim byd, mae'n gweithio dda. The Morlaes herd is a credit to the whole family and also the breed, in my opinion. They can be thoroughly recommended. They not only have a depth of breeding, but also production figures and exceptional conformation to match. 50 shades still right. At 1250, 1300 I got. At 1300, 1300, 1300, 1300 down. At 1300 a lovely cow is. 3 lives there. At 1300 in calf she is. At 1300 I sell them very top thing. At 1300, 1300 you write it down and listen.
and 800, yes sir now. Reese 800. 1550, 1550, 1550 and cracking bully is. At 1550 guineas, is anybody else coming on? At 1550, I sell him on the top then. At 1550, that is time, he's sold at 1550. On the very top, you've come free to the board. Thank you very much. At 600 and 90, Mr Morgan 690. Wel, wyneb cyfarwydd fan hyn, Mr Arwyn Morgan, wrth gwrs. Geithoch chi bron bob wneud yn heffer na, fi'n meddwl. Fi wedi cael rhywbeth o fi'n prynu o'r o, ie. A beth ydych chi eisiau nonet? Ie, o'n digon drud. Ac os fi tywain o lan y lladd o'n ddweud eto. Ie. Ond na, o'n eitha reit, mae'n effrodd bach neis, so mae'n effrodd mlaen, yn ano'r job yn iawn fe'n wyse. Ie. Dwi'n specialisio yn y Welsh Blacks, a maen nhw'n... So, wyt ti'n supporto nhw'n rydw ti? Ie, mae werth dod wedyn. O, mae'n gig bendigedig, so... Fi wastad yn prynu nhw. So, mae'n i fi brynu fan hyn, a prynu yn bobl yn lle mae'r eill, yn de? Ie. Ie, na, mae'n prynu iawn, dim problem o gwbl. Gone flat to the sale, rhywbeth a thrwad, dweud i gwir, mae'n siŵr bod nhw'n fwy o werth. Na, hwn i reit siomedig. Oedd yna warthag useful iawn ma. Na, mi brynes i'w ddwy. Na, mae'n job gwybod. Falle bod nhw fymryn allan o'i hardal neu rhywbeth, dwi'n gwybod. Mae'n beth rhywbeth ydi symud o'i cartre i'r farchnad fan hyn. Mae'n job gwybod. Ond na ddipyn o bobl ma, ond dim... Chi'n meddwl bod nhw'n gwartheg moel, bod hwnna'n ei gwahaniaeth? Mae yna lot o bethau i ddweud dros dwi'n, mae yna lai o waith efo'i cadw nhw o beth, chymod, sa chi'n meddwl sa hynny'n fantas wedyn. Mae'n job ddall, mae yna rhyw well tred ar y lleill i bod erioed i chi ni. Mae'n siŵr yn gwneud Cymru'n waniaeth yr ochr ni. O, wir neb dim byd, pan da chi'n gychwyn i'r farchnad, be da chi'n mynd i gael? Na, digon gwir. Dwi ddim yn teimlo'n hapus iawn, ond beth, yn credu gallen ni fod i wneud gwell ar y ddiwrnod arall. Ond fe, fel yna mae'r pethau'n mynd, dyna. Ie, fel yna mae'n mynd, ond ychydig bach arian yn y pot o leia. Ychydig bach arian yn y pot, ie. A llai i bwydro nawr, llai edrych ar ôl. Na un ffordd i edrych yna, mewn dau feddwl yna, ond na fe, gallwn gweud, blwyddyn hand yna.